Itu apa, Cok? Apa itu? Hah? Ini buntelannya sajen kayaknya, Bro. Ada suara, Cok. Hah? Lu denger nggak? Iya. Kayak suara minta tolong. Oke cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik channel Agung Bro. Anjir, ngomong-ngomong gelap banget ya kan. Gua mau nyalain motor dulu nih. Duh, gelap banget nih. Aduh, temenan. Hmm? Ini 2 miliar nih. Yang ini 1 juta. Kemarin nih gaji dari YouTube ya? Iya, buat ini beli alis tuh warna biru. Mahal banget, Cok. Motor gua lagi di bengkel, jadi gua pakai motor ini kakak gua. Banyak urung-urung, coy. Duh. Oh iya, kita tos dulu ini bareng sama Fendi Motovlog. Kita mau riding malam Jumat khusus. Katanya kan di sini horor, kita mau buktiin. Nah, ini kita belum pernah loh bikin ini. Belum pernah sebenarnya. Tapi gua berani aja sih ya. Jalannya belok sih. Habis hujan soalnya. Ini terabas-terabas gini kita baru sekali ya? Iya, sekali dalam seumur hidup. Modal nekat ini ya. Iya. Semoga kita selalu dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Yang belum subscribe channel ini, gua saranin buat subscribe channel gua dan channel Agung Nugroho, iya kan? Koke gas. Kita langsung gas aja, Bang. Iya, kita gas dulu, Bray. Foto-foto mulu. Anjir, kayak ZX coy dari depan. Gue belakang aja deh. Ya. Oke coy, kita mulai vlognya ya coy. Kita mulai acaranya, kita mulai konten kreatornya, kita mulai perjalanannya ya coy. Oke coy, bagi kalian yang belum subscribe, silakan kalian subscribe terlebih dahulu agar kalian semakin selalu mendapat notifikasi dan update terbaru dari channel ini ya coy. Dan semoga channel ini semakin berkembang, semakin bertumbuh dan semakin jaya ya coy. Amin ya rabbal alamin. Tanpa kalian gua bukan apa-apa ya coy. Jangan lupa subscribe karena satu subscribe dari kalian sangat berarti bagi gua ya coy. Aduh gila, jalannya bener-bener menantang coy nih. Soalnya tadi habis hujan juga coy di sini. Dan ini kebetulan udah reda, gua langsung riding aja tuh. Anjir, licin banget, Cok. Woi, tungguin, woi anjir, gua tinggal event deh, Cok. Aduh. Pelan-pelan apa? Aduh, gua ada. Gua ditinggal, Cok. Woi, tungguin ngapa? Woi. Dol, ini ngapa? Keblesak, Dol. Anjir, jalannya licin banget, Cok. Parah gila. Aduh. Gua tuh, gila. Gua ngikutin bekas roda doang, Dol. Tuh. Gila nih, ini ninggalin gua jahat banget tuh. Aduh. Gua hampir jatuh nih. Licin banget gila, coy. Siaran banget ini ninggalin gua. Jancok. Oke coy, kali ini gue lagi riding ya coy, malam-malam gini coy, aduh. Ini pertama kalinya ya coy gue vlog riding malam nih, ke kayak gini nggak ada pemukiman tuh, nggak ada lampu, jalannya licin, mana ban gua gondol juga ya, nggak apa-apa ya coy, disyukuri aja ya coy. Semoga anjir, gua ditinggalin cok. Semoga kalian semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala ya cuy, dan semoga kalian selalu dilancarkan dalam segala rezekinya. Oke, ini gua langsung terabas aja ya cuy. Aduh, gua nggak pikirin amat. Ini sebenarnya ban gua selip-selip tapi gua tetap gaskan ya cuy. Oke, dimanapun kalian berada, semoga sehat selalu, semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, selalu dilancarkan rezekinya dan selalu dipermudah jodohnya ya cuy. Amin ya rabbal alamin. Oke, tahun baru udah pada punya pacar apa belum? Kalau belum ya nyari ya cuy. Kasian banget sih kalian pada jomblo anjir. Goblok. Ini gua hanya menghina ya cuy. Namanya nyari cewek tuh dicari dengan hati ya cuy, bukan dengan mata. Karena yang dilihat dari mata itu bisa hanya dalam sekejap itu berubah ya cuy. Tapi kalau hatinya baik itu udah pasti nanti kecantikannya tuh apa ya, inner beauty anjir. Gua ngomongnya aduh licin banget gila coy. Aduh gua mau nyerempet nih. Aduh licin banget coy. Kalau kalian mau tahu tuh jalanannya tuh licin banget tuh. Ban gua selip-selip anjir tuh, gila bro ya aduh. Dan kali ini gua ridingnya cuma berdua sama si Fendi anjir tuh. Aduh banyak papringan alias pohon ini, namanya pohon bambu coy. Ini kalau tempat kalian tuh ini namanya apa ya coy? Kalau di tempat gue ini namanya tanggul anjir. Licin banget gila. Kayak jalan lewat empus gitu, kepleset anjir.
banyak selip-selip, tapi itulah nikmatnya riding malam ya coy. Tapi kita selalu jangan lupa untuk selalu bismillah ya coy, kemanapun kalian berada, karena dengan diawali bismillah insya Allah akan berkah ya coy. Aduh gua udah capek nih. Aduh gua hampir jatuh cok, parah. Ini nggak tahu ya ban gua masih ada alurnya apa enggak ya coy. Intinya kita gas aja ya coy. Aduh ini gila malam Jumat mana. Mencolot ridingnya anjir. Dan gua tuh hampir deg-degan juga ya. Mau jatuh cok. Parah ya kan. Tuh ini kayak rasanya tuh kayak naik ban kempes coy. Dan aduh tuh. Rasanya kayak naik ban kempes, peleknya doang yang jalan ya kan. Tapi tetap dinikmati ya coy. Aduh riding malam pertama kali coy. Vlog perdana ini ya kan. Aduh tuh licin banget jalannya. Hah? Wah, pertanda nggak baik kayaknya ya. Ya udah pelan-pelan aja boy. Kita klakson biar bismillah ya coy. Tuh. Hah? Burung kakak tuh pak. Udah kita jajaran aja jajaran. Gua takut di belakang. Aduh mana jalannya gelap banget. Gua di depan. Aduh, jalannya parah banget, gua tinggalin si Fendi. Pasti takut dia. Gua aja tadi ketakutan di belakang. Awas. Hah? Lanjut apa belok? Lu takut ya? Yaudah deh kita belok aja ya coy, kita biar bisa jalannya barengan. Kalau kalian tahu tuh ini jauh banget dari pemukiman ya coy. Itu apa coy? Apa itu? Hah? Apa itu? Wih, toke cok. Jangan-jangan siluman ini. Ini siluman bukan? Iya, ini di tanah. Kamu lagi ngapain? Hah? Kayaknya dia siluman ya kan? Enak lah. Ridingnya itu terasa. Iya. Duh lampunya udah nggak terang ya kan? Harga 5.000 ini kemarin beli di Shopee. Merinding cok lewat sini. Iya. Kayak ada yang ngikutin coy. Kayak ada yang ngikutin anjir. Gua ketinggalan ya. Pelan aja woi. Aduh kayak ada yang ngegas. Oh. Nih, gua mau ngegas cok. Anjir, bandang. Aduh, parah banget. Udah tengah malam gini coy tuh. Rumah warga masih jauh banget. Nggak apa-apa lah, menegangkan sedikit gitu cuy, enak. Kayak ada bunyi. Bunyi apa ya? Ngik gitu. Iya. Kayak ngikutin suaranya sih. Jangan-jangan. Hah? Iya. Nanti kalau ada kuyang gimana? Aduh, gue takut banget coy di sini. Itu apa cok? Apa itu? Hah? Apaan sih itu? Itu apa dol? Hah? Itu apa sih? Itu apa? Hah? Saji. Apa ya itu ya? Itu apa ya? Ada pisangnya coy. Ada pisangnya. Gua takut yakin. Ini sumur tua kali ya? Anjir. Dalam banget. Ya kayak perasaan. Tetap santai coy. Ini sebenarnya apa ya, gua kepo. Aduh, ini ada orang apa enggak ini? Ini bunga telannya sajen kayaknya, bro. Ada suara, Cok. Hah?
Iya. Kayak suara minta tolong. Awas bismillah dulu, Bro. Aduh. Ini airnya deras banget tuh. Ini air-air ini larinya ke sumur sini semua. Aneh banget kan? Wih, ada makanannya coy itu. Oh, itu kayaknya jinnya suka makan kayak gitu, persembahan. Oh, Mana? ada nomornya. Duh, kok ada nomornya sih buat apaan? Wah. Nomor HP itu ya? Bukan. Kayaknya ini orang Hah? orang cari nomor ini loh. Oh, nomor togel. Iya tuh. Walah, parah, Cuk. Wah, anjir. Anjir di tempat kayak gini. Aduh. Hah? Itu apa, Cuk? Wangian. Oh, minyak nyong-nyong itu. Iya, wangian. Ih, jangan, itu kalau dibuka biasanya pada datang, Cuk. Jangan sembarangan lu, yang bener lu. Iya. Yang bener lu. Aduh. Nih guys. Nih guys, ada nomornya guys. Nih, tuh. Hah? Ada nomornya anjir. Nomor? Iya, tuh. Itu nomor togelnya kali ya? Bisa jadi. Hah? Tuh. Ini motor gua tekor apa enggak kakinya ya kan? Tuh. Parah banget. Orang kayak gini. Nomornya berapa? 445. Oke, bagi kalian nanti yang mau beli, itu nomornya 445 ya, cuy. Semoga tembus. Ini tuh, ini yang buat ngerokok kan? Iya. Aduh, papir ya. Emang bisa tembus katanya kan? Enggak tahu sih gua, enggak suka kayak gitu. Itu apa, Cuk? Putih-putih, Cuk. Gas langsung aja. Gas. Ih. Aduh, parah banget, Cuk. Ada putih-putihnya, Cuk. Itu apa tadi, Cuk? Aduh, semoga kalian selalu dalam sehat ya, coy. Aduh, gua panik banget ini. Jangan lupa like, subscribe ya, coy. Aduh, gua panik banget. Gue lemas banget sih, bentar. Gue lemas banget anjir. Hah? Aduh, tadi lihat gak sih? Hah? Tadi lihat. Iya, putih-putih apa ya? Ini anjir. Ada putih-putih, Cok. Iya. Waduh. Ini gimana? Udahan aja apa bikin videonya? Gue takut beneran. Tuh. Mau di stop aja. Iya, mungkin. Udah. Aduh, gue udah nggak tahan gue. Yaudah, kita langsung balik aja ya.